wajib untuk beriman. Kemudian sebagaimana yang kita ketahui bahawa arkanul imani sitatun. Jadi rukun-rukun iman itu ada enam perkara. Maka iman kepada Allah, kemudian iman kepada malaikat Allah, kemudian kitab Allah, Rasulullah, kemudian juga kepada qada dan qadar, pada hari akhirat. Kemudian qada dan qadar yang 6 rukun-rukun iman yang alhamdulillah mudah-mudahan kita tengok mandum kata tepu. Di arkanul iman nambah pembahagian. Cuman yang dikatakan dengan iman gimana? Jadi imannya menurut bahasa adalah mutlaqut tasdiq. Secara bahasa adalah mutlak, yaitu tasdik. Mana tasdik? Membenarkan. Baik yang dibenarkan itu barang yang didatangkan oleh Nabi ataupun lain-lainnya. Ini secara bahasa. Jadi iman secara bahasa ada tasdik. Jadi membenarkan itu namanya iman. Cuma secara pengertian bahasa syariat, istilah syar'i, tasdiqu bi jami'i ma jaa bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mimma ulima minad din bidarurah la mutlaqan. Jadi pengertian iman secara istilah syariat yang adalah tasdiq. Jadi membenarkan dengan apa-apa yang telah didatangkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada yang kita kedupu daripada agama secara darurah, kan secara mutlak. Teman, makna tasdik itu sendiri adalah hasisun nafsi tabi'i lil jazmi sawa'un kana jazma anid dalil wa yusamma ma'rifah ataupun antaklidin. Jadi masalah iman itu pun tu nak bagi lom. Na iman secara yang kepenan ma'rifah dan na iman yang kepenan dengan taklid. Waalaikumsalam. Kujul. Jadi imannya pun tu nak bagi kepada dua. Na iman yang keken iman yang sah itu ma'rifah, kemudian juga iman secara yang kedua taklid. Cuma iman taklidnya untuk beda pendapat para ulama. Mana taklid adalah membenarkan jazam tu la mati katanya. Cuman katanya hana dalil. Ketika orang tanya entah dalil hana dapat pegah. Yang inti ji long yakin na Allah Subhanahu wa taala, cuman dah bukti dah dalil na Allah taala nya yang hana kita pegah ni. Yang berarti orang lagi yang keken iman secara taklid. Secara taklid. Maka taklidnya katanya termasuk untuk iman yang khilaf pendapat para ulama. Yang pegah ulama iman yang model taklidnya adalah kira kasah iman, cuman katanya bermaksiat kepada Allah, menyertakedi katanya mampu dan pikiran untuk mengusahakan dalil. Tapi tiba-tiba taklid. Cuma pendapat yang kedua hanasah iman. Bahkan dia termasuk mentang dalam kategori kafir. Maka na'udzubillah, mudah-mudahan katanya iman kepada Allah, iman kepada Rasulullah, kitab Allah, malaikat, hari kiamat sampai qada dan qadar, ini adalah iman yang berdasarkan itu dalil. Artinya bukan iman taklid. Tapi betul-betul ikan ma'rifah, mengenal dengan dalilnya. Walaupun katanya tidak sampai kepada tingkat mengenal dalil yang tafsili. Secara ijmali tentang cukup. Mana ijmali secara umum. Tafsili ka terperinci. Maka dalil katanya orang awam yang kamu ada tentang masalah ke tauhid iman kepada Allah, zat Allah, baik sifat-sifat Allah, yang adalah dengan cara katanya tak pegah dalil ji na alamnya yang kabireh. Yang untuk orang-orang yang awam. Beda dengan orang yang tak menempuh pendidikan khusus. Makanya baik tak pemada lagi yang kali katanya benarlah paling kurang butuh tingkat tafsiri walaupun haik 100%. Mana. Jadi na urun yang tah dalil na Allah. Na dalil wujud Allah, dalil qidam Allah, baqa Allah,
sampai mukhalafatul hadis, qiyamu binafsi, kemudian sampai terus mutakalimun. Nya mia tekedi dalil ji tak pegah na alamnya ataupun baharu alamnya nyan getanyo kagak kira urang-urang yang mengenal Allah. Walaupun mengenal Allahnya dengan secara ijmali, secara ijmal mentang, golem secara tafsili. Hana apa? Yang baik taklid, mia taklid ketika getanyo tak yakini bahawa Allah nyo ada sifat-sifat Allah pun tak yakini, cuman tah dalinya yang hana tahu. Hana tahu pegah yang baik kata yang dali balung. Ilong pokok je tekedi teipoh mati, tekedi cop long tetap Allahnya tak mengakui sebagai Tuhan katanya. Mau naik tayang dali tah dali hana tahu pegah. Maka nyan orang yang lagi yang geken orang yang taklid. Ya, maka taklidnya beda pendapat para ulama. Ada yang mengatakan imannya telah sah, cuma dia bermaksiat jika dia mampu untuk memberikan itu dalil. Tapi hana ya'murna ataupun tidak hanggetim fikir tentang keberadaan itu zat Allah dan sifat-sifat Allah. Kemudian yang kedua, pendapat ulama tentang masalah taklid adalah kafir. Jadi tidak termasuk dalam golongan beriman. Maka katanya harus tajahui itu taklidnya. Kecuali yang boleh taklid masalah fikih. Jadi masalah tauhid tidak boleh taklid. Artinya mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan jazam tapi tidak ada dalil. Maka paling kurang dia katanya walaupun seawam-awam katanya paling kurang tabi dalil secara ijmali, secara umum. Tidak dalil wujud Allah Taala na alamnya. Dah dalil baqa Allah na alamnya na katanya. Tapi mudah-mudahan orang Aceh khusus ji hana mungkin sampai tu tingkat lagi nya hana depunya mungkin. Mudah-mudahan katanya mandum dah depu tentang masalah dalil ijmali tekdina urang tayang tentang etiket 50 maka dalil ji le tayang po dalil ji na alamnya baharu alam yang kamu ada sebagai dalil ijmali. Menan. Kemudian tatkala baca nanti akan dah buka sesi tanya jawab mungkin ataupun tambahan-tambahan surah daripada rakan-rakan boleh insya-Allah nanti sama-sama untuk berikan pendapat. Jino tak baca tentang maratibul iman. Jadi tingkatan iman yang dalam arti ini. Maka tingkatan iman yang ada pada seseorang itu ada khamsatun, ada 5. Jadi ada 5 tingkatan iman. Awaluha imanu taklid. Kagak kan? Yang pertama adalah iman secara taklid. Wahwa, kebanyakan iman taklid. Wahwa al-jazmu biqaulil ghairi min ghairin ay ya'rifa dalilan. Wahwa yasihu imanuhu ma'al isyani bitarkihin nadra ay istidlala in kana qadiran ala dalili. Nyan iman yang pertama. Jadi pembahagian iman itu pada seseorang ada 5. Yang pertama iman taklid. Kebanyakan iman taklid. Iman taklid adalah iaitu satu keputusan, kemantapan yang di dalam jiwa dalam hati terhadap ucapan orang lain. Jadi hati pegah Allah Taala nya Allah Taala nya yakin seyakin-yakinnya kajazamlah hati kamantaplah hati cuman dia tidak mengetahui dalilnya. Hana tu dalil Allah pokok lo ada ipoh mati Allah tetap Tuhan lu. Hanya orang yang memiliki tingkatan keimanan ini dihukumi iaitu sah imannya tetapi berdosa karena ia meninggalkan mencari dalil apabila ia mampu untuk menemukannya dalil. Maka lagi lumrah benar. Nampak kan? Jadi urangnya mentang kira urang yang bermaksud karena dia adalah urang-urang menyatakan ji urang-urang yang mampu untuk menemukan dalil tiba-tiba cukupkan tidak dua, ada pendapat yang sah iman tapi lagi pendapat ini yakni berdosa karena dia meninggalkan untuk menemukan dalil. Dan yang kedua masih dalam kategori kafir. Na'udzubillah. Mudah-mudahan katanya baik tak golongan kafir walaupun iman taklid, iman dengan putus mantap dalam hati ji dengan cara iaitu gedengar atau urang, gedengar haba urang, maka urang yang menyebab ini adalah dia bermaksiat
dan berdosa. Ya, dan imannya sah. Tapi sabah pendapat dia hana sah iman. Ya, mudah-mudahan dia ada yang sah juga. Ya, iman yang pertama. Jadi iman taklid. Ya, iman taklid mengenal Allah dengan perkataan orang lain yang dia tidak bisa memberikan dalil. Kemudian iman yang kedua. Ini nalimong bawah tu. Iman yang kedua, model iman yang kedua adalah ya, as-saniha bermula yang keduanya daripada 5 pembahagian imanu ilmin. Itu iman yang yakin. Iman ilmin wa huwa ma'rifatul aqaidi bi adillatiha wa hadha min ilmil yakin wa qila qismaini sahibuhuma mahjubun an zatillahi ta'ala. Allah. Yang pengertian iman yang kedua. Jadi iman yang kedua adalah iman ilmi, iman yang yakin, yakni mengenal akidah-akidah etikad beserta dalil. Jadi mengenal etika 50 yang wujud, qidam, baqah, mandum, taturi, kemudian disertai dengan dalil-dalilnya. Baik dalil tafsili maupun dalil ijmali. Hanya kagak kira katanya orang yang makrifah. Yang geken dengan ilmu yakin. Cuma tingkatan 2 iman ini yang mengetahui etika beserta dalil-dalilnya nyo mentang terhalang jauh daripada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Rupanya heboh iman tu untuk ukernyo yang iman yang paling mantap dalam. Tapi untuk kesah puno, untuk katanya hanali bermaksiat pada Allah kasih memada dengan yang nomor 2, iaitu imanul ilmi, iman yang yakin bahawa kita yang mengetahui etikat tentang tauhid, etikat 50 dalam kitab ini dengan cara mengenal dalil-dalilnya yang mantap dia. Artinya katanya hanali dosa. Walaupun disebutkan iman yang model 2 boh saknya, baik iman taklid maupun iman yang ilmi ini adalah mentengna penghalang katanya daripada zat Allah. Ya, benar. Yang kedua boleh tingkatan iman. Tidak kalah mudah-mudahan katanya kahana kelima benar tingkat nombor 2. Yang nombor 2 selamat dan dia tidak lagi berdosa dengan Allah. Yang keempat Kemudian iman tingkat nomor 3. Kita kala nombor boleh. Nomor 3 yang disebutkan dengan iman ayan. Yan. Nyo kitab ka Syifatus Saja. Karangan Syekh Imam Nawawi Al-Jawi. Maka disebutkan iman yang ketiga as-saliswa imanu ayyan. Kiban iman ayan wa huwa ma'rifatullahi bi muraqabatil qalbi fala yaghibu rabbuhu an khatirihi tarfata ainin bal hibatuhu daiman fi qalbi ka'annahu yarahu wa huwa maqamul muraqabati wa yusamma ainul yakin. Hanya iman tingkatan yang nomor 3. Masya-Allah. Nombor 5 iman ayan adalah iman yang mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dengan itu pengawasan hati. Jadi dengan mainnya kamu hati bedi. Jadi selalu dia hati dalam keadaan mengingat Allah, dalam keadaan mengenal Allah. Oleh karena itu Allah tidak hilang daripada hatinya sekejap mata pun. Hanya tingkat iman ayan. Jadi iman yang dalam hati yang tidak terlepas sedikit pun daripada ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya hanali. Dan karena merasa takut kepada selalu ada yang di dalam hati. Sehingga dia seolah-olah dia memiliki tingkat seolah-olah dia telah memiliki tingkatan imanan ini melihatnya di makam muraqabahnya tingkat iman makam muqarabah. Jadi dalam selalu pengawasan hati yang geken dengan tingkat iman ainul yakin. Jadi iman hati yang selalu dalam keadaan makrifah pada Allah. Jadi hati yang hana li gadah sedikit pun sampai kapan pun, artinya setiap waktu hati yang selalu ingat kepada Allah. Nya iman ayan. Nya iman ainul yakin. Amam ya katuh tingkatnya hati kai tingkat dia. Katuh tingkat yang geleh. Yang iman ainul yakin. Jadi hati dia selalu dalam keadaan terawasi ataupun teringat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, hana gadah untuk ingat Allah sekejap mata pun. Yang iman tingkatan nomor yang ketiga. Kemudian yang keempat warabi'uha,
Yang keempatnya daripada 5 tingkatan adalah imanu haqqin. Iman yang hak. Wa huwa ru'yatullahi ta'ala biqalbih. Wa huwa ma'na qaulihim al-arif yara rabbahu fi kulli syai'in wa huwa maqamul musyahadah. Wa yusamma haqqul yaqin wa sahibuhu mahjubun anil hawadis. Nya kai tingkat lam. Moyo yang kepet nyan adalah iman yang hak kan. Ya, pu iman hak iaitu melihat Allah dengan hati. Nyo kan ingat, ka melihat kadeh. Seolah-olah dia nampak Allah Subhanahu dalam hatinya. Beda dengan iman yang kelih. Yang kelih bunuh ingatan. Ingatan kepada Allah tidak terlepas sekejap mata pun. Sedetik pun hana gadah daripada hati ji untuk mengingat Allah Subhanahu. Kemudian iman tingkatan yang keempat adalah dia telah dapat melihat Allah dengan hatinya. Yang bau Quran berarti iman yang keempat. Maka tingkatan imannya adalah menurut para ulama nyan kira orang yang ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam segala sesuatu, dapat melihat Allah di dalam segala sesuatu. Waktu ge baunya hana ledeh bau kadeh Allah. Ya tadinya biasa lampun dek nya dengar le. Waktu ge katanya kan le katanya odeh tapi Allah deh. Waktu ge sesuatu ciptaan maka hana deh ledeh hana ledeh sesuatunya tayang deh Allah. Artinya apa? Artinya ge bak kaya deh Allah. Artinya ge bak kaya tapi yang deh Allah. Artinya apa? Makna ji bak kaya berarti Allah yang cipta. Jadi hana tinggal lele. Ge sesuatu yang deh Allah Taala. Yang katruh tingkat imanul haq. Iman yang model yang kepet. Ya, na ka tingkat lagi tak promo Allah deh na. Artinya ada berarti yang ciptaan Allah. Jadi hati yang kadih tingkat terus lagi kan. Ya, maka dia tanya mentang de tak urina mentang lalu mentang berkentinga ulai menghayal gadah hanti ingat dekat Allah yang berarti golom terus tingkat iman yang keputnya. Jadi iman yang keput lagi kan. Imanul haq, iman yang katruh tingkat musyahadah. Artinya sesuatu yang dia lihat, sesuatu yang ada di alam ini, dia tidak lagi nampak alam tapi yang nampak Allah Subhanahu wa taala. Ya, menanlah kira-kira. Kemudian yang terakhir, tingkatan yang terakhir imanul haqiqah. Ya, wa khamisuha yang kelima iman hakikat. Kiban iman hakikat. Iman hakikat adalah wahwal fana'u billah wa sakru bi hubbihi Allah rabbinya kabrat hanya. Fala yashhadu illa iyyahu kaman gharaka fi bahrin walam yara lahu sajilan. Walam yarahu sahilan. Nyo iman tingkatan yang terakhir yang paling tinggi adalah iman yang hakikat. Iman hakikat iaitu sirna, fana. Jadi gadah. Ya, sirna dia bersama Allah Subhanahu wa taala. Gadah tenggelam bersama Allah Taala dan mabuk ia karena cinta kepadanya Allah. Kalau dia orang mabuk. Ya, orang mabuk dah sehingga terus tingkat mabuk gara-gara cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu disebutkan orang yang memiliki tingkatan keimanan yang modelnya nyan adalah melihat Allah seperti orang yang tenggelam di dalam lautan yang tidak dilihatnya akan tepi pantai sama sekali. Lagi orang nom dalam laut yang hanadeh membacut itu pantai, yang hanadeh bacut itu pesisir ji. Yang kehuruan yang hana tinggal lain, yang tinggal Allah Taala. Ya, berarti bersama Allah, katenggelam bersama Allah, kamabuk dalam cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyo iman yang kaya tidak. Ya, maka lado-lado orang tekahan sanggup getun kajit lagi urang gila. Kadang-kadang nya kahan sanggup li, ketika han sanggup li bak diri goyan bak tubuh goyan sehingga mahabbah goyan terlalu berat dan tubuh goyan han haitun li sehingga jid secara zahir goyan lagi urang gila. Oleh karenanya katanya harus berbaik sangka. Ya, husnudzon. Kadang-kadang tu makanya nawali itu wali yang kamajzub.
Yang kajazab, yang katanya baik buruk Tuhan. Ada yang husnul Tuhan. Tapi katanya baik tak ikut urungan. Karena urungan kali makam tak untuk tak ikut. Tapi untuk husnul Tuhan katanya untuk berbaik sangka bahawa beliau boleh jadi itu wali Allah, kekasih Allah, karena dia telah tenggelam, karena dia telah mabuk dalam cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga hilanglah, tidak sanggup tertahan oleh jiwanya, sehingga gadahlah lagi gadah akal kabrat hat mabuk. Dia urang mabuk cinta. Ada pegah tapu kon li. Nak tinggal tapu li, yang tinggal kecilnya bu hai li i hai li tapu dan li. Nyan mabuk nyan du mabuk cinta. Pula mabuk urang ka mabuk ka urang ka mahabbah yang sangat tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh jadi urang yang tidak sanggup tertahan, maka akhirnya lagi urang ka gadah akal. Manalah kira-kira. Mahabbah. Maka nak tingkat-tingkat terus tingkat orang yang pegah dra Allah, tapi ke hakikatnya ke mana? Termasuk iaitu Syekh Al-Hallaj. Ini seorang Al-Hallaj, seorang waliullah, orang yang soleh. Tiba-tiba beliau mengutarakan kalimat yang tidak sebenarnya layak diucapkan. Apa yang dia katakan? Anal haq, aku ini Tuhan, lungnya Tuhan. Maka akhirnya gecok kesimpulan pada raja bahawa beliau Syekh Al-Hallaj ni dipenggal kepalanya. Kau ragu. Bahkan kau ragu dikarenakan Al-Hallaj telah mengeluarkan kata-kata secara syariat jika kafir. Tapi secara karena mungkin tenggelam ke mabuk dah dengan mahabbahnya kepada Allah, sehingga hanaduh lain yang anal haq, aku ini Allah, lungnya Tuhan. Akhirnya cok simpulan li raja kau ragu. Menanda kau ragu Al-Hallaj tiba-tiba menang putus ragu darah dalam keadaan wangi semerbak, masya-Allah, wangi. Dan kesimpulannya cok akhirnya bahawa beliau seorang waliullah yang telah tenggelam dengan mahabbah yang sangat mabuk dengan mahabbah terlalu tingkat, iaitu tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga hilang daripada zahiriahnya. Mana salah urang kau ragu hana? Urang kau ragu tetap sah. Bahkan sah karena secara zahir beliau hukumnya potong leher karena murtad secara zahir. Tapi secara hakikat beliau adalah orang-orang yang soleh dan orang-orang yang sangat makrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa pun? Jadi yang goyan tetap husnul dzan katanya, yang urang kau ragu hana salah karena geucapkan lafai secara zahir adalah lafai yang murtad. Ya, menanlah kira-kira. Karena tingkatan iman yang lima buah macamnya, maka kita mungkin sedikit-sedikit akan menambah baju-baju. Mudah-mudahan lagian. Yang pertama iman taklid bunuh. Kemudian iman taklid ada karena iman taklid tentang beda pendapat para ulama. Ada yang mengatakan masih kafir, ada yang mengatakan dia telah beriman tapi bermaksiat kepada Allah karena meninggalkan untuk menuntut dalil. Kemudian iman yang iman ilmi, itu iman yang iman makrifah seperti katanya dah iman yakni mengenal Allah Subhanahu dengan seyakin-yakinnya beserta dengan ada dalil-dalilnya. Kemudian iman yang ketiga tingkat iman iaitu ayan. Iman yang hatinya selalu dalam ingat Allah. Tidak ada satu detik pun yang hilang yang hilang daripadanya kecuali dia mengingat Allah Subhanahu wa taala. Hanya iman yang ke tingkat nomor 3. Hingga yang keempat iman iaitu musyahadah. Yang kata tingkat iaitu hak imanul hak, itu iman yang kata tingkat musyahadah yang keempat. Segala sesuatu yang dia lihat tidak lagi terlihat iaitu makhluk, tidak lagi terlihat alam, yang dia lihat adalah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima adalah imanul haqiqah. Yang kata iman yang mabuk dan tenggelam bersama Allah Subhanahu wa taala. Dan tingkatan iman yang dari 1 sampai 5. Insya-Allah mudah-mudahan dengan kita mengenal tingkatan-tingkatan imannya, insya-Allah menjadi sebagai motivasi kita untuk semakin hari semakin bertambah tingkatan ji. Ambil umada dengan atas pertama ataupun atas yang kedua. Boleh jadi iklah tingkat yang ketiga. Artinya selalu hati kita yang ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan lagi tentang masalah keimanan, karena sesuai dengan judul, alhamdulillah judul masalah iman pada obrolan santai. Silakan Juno dah buka sesi tanya jawab, mungkin boleh
ya, yang kena na tambahan surah kadang boleh insyaallah. Ha dong kujul kah? Mentang na dong kujul di dalam. Kah, ban. Ya, nang kuawi, terima kasih kuawi. Kak kenang topi kau malamnya. Kah. Kiban yang waktu silakan nyo kada buku. Assalamualaikum Gure. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Nabi, kibah Bang Nabi. Mana tambahan surah? Nyo baca hana Gure lun nyo karena anda pernah lun